Hoo, ore taa ele naa orkilikuai lolosho aa nchere etubulaka olosho osororua lolikae. Ajo ashe oleng tenkaraki elukunya ele, ashe oleng tenkaraki sininye elukunya orperere erikito taatoi irpastani tenebo irbishopi, egira aitukul aitutum olosho tenkomono nikijo misisi Enkai. Kepoito imbaa naagol dukuya isulaki ninye oleng esiai erikore atoning'o ng'ole olomoni suuji oleng tendewueji te Masimba naa keisho eyieyio torfaranda torbarasa aning oltung'ani otejo etoiwuoki ninye enkayioni naji leboo neini anaa Yesu aiki boo kewarie ilala taa lemedol osina. Kake amaa duo naaji tena rishata kentoki ina nagira ilarikok anaki naaji tenakata kentoki dii naoro iltung'anak amu ketii olojo mintoki alimu ena anaki ketii olojo kegirae aing'uraa esiai ena siai amaa naaji teneimakaki taata.